Bakunzi ba chaîne ya Magagi Burundi, turabaramukije. Nkuko mubibona aha ndimo ndabereka, ndi kuri wa musozi wa Magagi. Musanzwe muzi yuko chaîne yacu yitwa Magagi Burundi. Ni umusozi uri muri komine Giteranyi mu ntara ya Muyinga, ku musozi wa Mihigo na Kabira. Uyu musozi niwo tugira, niwo ugabura iyo yindi mitumba. Rero nkuko mubizi, tukomeza kubereka ibigezweho ibitandukanye. Tukaba twagize nk'uku tubona abantu baba expert mu bijanye no kubaka amabarabara, amazu. Nkuko mumubona ni umutopographe. Rero jewe ku mazina yanje ni Elisa Nsanzabagabo, mugabo benshi bazi ku izina rya Gasore. Ni je mwama mwumva nkora ibiganiro byinshi bitandukanye kuri iyi chaîne. Rero twagerageje kwegera uyu mu expert, turamuganiriza, aratubwira ivyo baje gukora n'intumbero bafise. N'amahoro n'amahoro. Mahoro cyane. Turabaramukije. Twizeye ko mumeze neza. Rero nawe urabibona. Yego. Rero twebwe dukorera chaîne ya Mwagi Burundi, tukaba twumvise muze gukora ibikorwa nkuko tubasanze kuri uyu musozi. Twashaka muduhe ido n'ido ivyo muje gukora, mbe bimeze gute? Murakoze cyane nk'uko babivuze. Turi délégation y'abantu bashika bane. Twarungitswe n'umutima witwa Shimirimana Naftali aba muri Etats-Unis. Kuri uyu musozi rero, nk'uko benshi babizi, ngira bamaze kuvyumva, si ubwa mbere tuhaje, twama tuhaza, twaraje kuhatembera. Ndibuka ko uwo munsi twateyeho n'igiti. Rero Naftali yifuza yuko ngaha hoba aménagé, ikaba nka milieu touristique, ku buryo nk'ingenzi zivuye ahandi mu bindi bihugu baza kuhatembera. Rero ubu turiko turapima, dufata amadonnées y'umusozi canke amamesures y'umusozi kugira ngo ushobore kuba aménagé. Nitwava ngaha tuca tubandanya dupime n'ibarabara rizoshika kuri uyu musozi. Rero muri make ngaha ukuntu hashobora kuba aménagé, bivugwa yuko aha twateye kino giti kuko nabonye umengo carumye. Sinzi ko ari kubera ari muci. Bivugwa yuko hazokubakwa umunara muremure upima 50 mètres y'uburebure muri hauteur. Rero uwo munara bivugwa yuko aho uzoba uhagaze hose ngaha muri komine Giteranyi, nyomba uri mu Ruzo, nyomba uhagaze iyo ku Kizungu, uhagaze iyo za Buhangara, ushobora kuwubona. Donc ikaba ikintu c'iratiro, ku buryo umuntu wese azoba ariko araca mw'ibarabara, ariko aragenda, avuga ati: "Mbega basha kiriya kintu ni giki?" Aca agira amatsiko yo kuza kuraba ico kintu ico arico. Rero ni nk'ivyo twaje kurabira hamwe no munsi. Novuga yuko ariyo ntango yo kugira ngo haboneke igicapo canke plan y'uwo musozi ukuntu uzoba umeze n'iryo barabara. Nivyo twaje kugira muri make. Ah, muragize neza, turumva yuko ari umugambi mwiza cane. Rero kaba dusanzwe dukoresha iyi chaîne yitwa Magagi Burundi. Ni igiki wobwira abantu bakurikira iyi chaîne yacu kugira ngo nk'uko ubabwiye bamenye vyinshi, kugira ngo bokora iki kugira ngo iyi chaîne yacu ikomeze iduga ije imbere? Aha nk'uko bisanzwe, chaîne yose canke channel ya YouTube kugira itere imbere nuko ubwa mbere haje ku biganiro bishobora kwakira abantu. Ushitse ku kiganiro catira abantu, numva umuntu agiye ko aca aba abonné, canke amaze kuba abonné, ni ukuvuga mushize ku kintu aca aba uwa mbere kukibona. Rero ikindi naco, muca muhimiriza abantu bakaza baragira amapartage menshi ku bantu benshi mu magroupe hehe na hehe, kugira ngo ibiganiro bishike kure. Mugabo bivana na qualité y'ibiganiro, kuko nk'ibi ivy'iterambere, hariho amachannel usanga ari ibintu vy'imibano bijanye n'iterambere, nko mw'iterambere harimwo uburimyi, harimwo ubworozi, harimwo ubudandaji. Ivyo rero iyo mugiye mu magroupe menshi, kuko hari amagroupe usanga harimo ibintu vya social, abantu benshi barabihurumbira bakabiraba. Novuga yuko iyi channel yanyu ijanye n'ibintu vy'imibano cane. Urabona ko haciye hajamwo ibintu vy'ingenzi vya touristique. Umva nk'umuntu ari Buraya, ari muri Amerika, ayibonye akabona ngo hari ahantu ngo bariko barahamenaja bagira bahagire milieu touristique, aca ava i Buraya ari curieux, avuga ati: "Sinzi ubundi agenda nje kuharaba." N'umuntu ari Bujumbura akabibona, acavuga ati: "Ah, bwa bundi yari Muyinga mu giterane ari ahantu heza," nawe agaca yiyumvira kuzoza kuraba ivyo bintu ivyo ari vyo. Yego, nibaza yuko rero ica mbere nuko mworaba qualité y'ibiganiro mushirako, kuko ikintu cose kimenyesha amakuru kigira ico bita ligne éditoriale, ni ukuvuga ibintu vya nkenerwa bakora. Nimba mubwira sport, ikaba iyo sport nyene; nimba mugira ivy'imyidagaduro, vyo vya entertainment, vy'abaririmbyi n'amasinema n'ibiki, bikaba ivyo nyene. Mbwa ngaha nabonye ko mwibanda ku bintu vy'imibano n'ibintu vy'iterambere n'ibintu vya tourisme. Rero nibaza yuko nimwabikora neza, mugashira ku ibiganiro de qualité bimeze neza, abantu bazobiraba kandi cano izotera imbere nta kabuza. Nivyo, murakoze cyane. Tukaba turangije tubashimira. Nk'uko babivuze, dusaba abakunzi bacu bagire s'abonner, ariyo subscribe mu Cyongereza, bagire ama comment menshi n'ama shares kugira ngo bikomeze bishikire benshi, bikomeze kugira icyo bihinduye muri société, mu kibano. Murakoze, turabashimiye, murakoze.